Nervesa, 2 Matteo Cazzari, 3 Andrea Granzotto, balon 6. 4 Luca Salamone, 5 Tiziano Tomo, 6 Alessio Mancato. A tutti buon divertimento. San Martino Colle, assegnato il numero 7, Andrea Agostini. Metti in mezzo. Vittorio Fornet, San Martino Colle, assegnato il capitano col numero 3, Nicolas Spader. Col Vittorio Fornet, San Martino Colle, assegnato col numero 20, Babacar Ndiaye. Manca cosa?